Sraith Pictiúr in é, ag Téacsáil sarang. Madin Luin a bhí ann. Bhí rang matematica siúl ag an séú bliain. Bhuain an múntóir ceacht faoi chothromóidí don rang. Déist an rang lé. Dálam siad an mata. Go tobann, bhuaig Seán a ón póca ag buala ina fóca. Thóg sé an fón amach. Chonig sé Téacs óna chara Liam. Thóg Liam cuiridó chuig kosher an íine. Beg tismathóirí Liam imithe. I bhaithe na súl, siúl an múntóir i dro cheáin. Bhí an arag orthi, agus rug si an bhón póca. Chas na dalti eile timpel le hiantas. Thóg an múntóir i de béil le cheáin. Cúrú Seán go dtí ofig an príomhide. Dúirt an príomhide gur bhris sé rialacha na scoile. Dúirt sí nach raibh meas aige orthu. Dúirt sí go raibh sé cur isteach obair an ranga. Thig sé go raibh sé a dribhlóid, agus smaoinigh sé gur amadán a bhí ann. Rug an príomhide a fón. Ghléigh sí bháthar sheáin. Dinis an príomhide de cad a tharla. Níor chread an bháthar an scéal. Dúirt sí go dtiocfaidh sí isteach láithreach. Nuair a chruth a bháthar an oifig, thosaigh sí ag tuairt i de béal do sheáin. Dúirt sí go raibh sí an a bhí shásta leis agus gur cheart go mbeadh sé ag obair go dian don áirteist. Bhol an príomhide dó chlaí le rialacha na scoile. Agus dá hampla a thuairt do na daltaí eile. Cúrú fionraí fáil lé é. Ghabh sé leiscéal leobairt agus dúirt sé go raibh an bhróin air.